a beisa khawmpite tawh lamdang hia? Federal Public Servant. Ken Zolia Zotang lam pan gen leng maw. Tua lam pan hi leh Zolia Zotang te zong tha cing semsem zong hoih semsem maw. A design te, a puan design te khawng ci dan zong hoih semsem in a, i program dan hi zong khangto mahmah hang ci gen nuam ing. Kei muhna zong tua dan mah maw, Zolia Zotang te hi, Zolia te bang hi leh a puan design te uh na sia sa lua. Ciang idol te zong hi leh bang a leh i confidence nei mahmah uh sang a vekpi un tua dan na sia, na sia thei semsem tua dan mu ing. Kiki ve, nang tu kum bang la sa ni na? Ken maw, Teltuam Zomi a cih sa ning ei, U Sum Mung phuah. Niang Niang, nang hi Oklahoma Zolia khat neihna tawh maw? Tu kum in tua top 5 a dimte sung pan na hi media tawh khat na hawm sam dia. Top 5 a kipia dante hi leh pen bel amau i melhoihna cih dan zong maw, confidence cih dan, i puansilh dan cih dan a tuamtuam a pia i ciang a, a piate zong piak siamsa mahmah ing ei. Dam maw Zomi? In hi pawi maw, tua idol le Zolia, idol, Zolia Zotang idol hi pawi tawh kisai limlim in nidang tawh lamdanna no i muh dia tawng khan gen aw. Mipi in zong tha ngah sa peuhmah ing nidang tawh. Hi kum 4 sung tak a kihal ahih ciang a maw, mi khempeuh lawp sa mahmah ing kei muhna. Tua zong hi man a, tua zong hi mah ei. Tua ciang idol te bang hi leh, hih la kidemna tawh kibang lo in a, concert a kibawl tawh kibang in a maw, nop peuhmah in zong, melthei a tuamtuam muh ngei loh honpi khat zong kimu in a zong nop ci mahmah maw. Makaite gel dan zong siamsa mahmah ing ei. Lungdam ei leh, bye bye. Tutung idol na demna tawh kisai in nang i na gen nop, comment na piak nop om hia? Idol ka demna tung pan comment ka piak nop ahih leh bel mate, kei bang la uk mahmah in a, hih dan a hun hoih hun pha a kibawl ciangin a, dem kei leng pen, bangci dia vokpi mai a suang manpha kikoih tawh kibang lel mate. In a, hih bang a hun hoih hun pha sungah ka dem khak top 3 ciang ka tun zong kei a dingin a, bangci dia ka lungdam le angtang kisa peuhmah ing. Tua mah bangin a khangnote ahi zong mimal kim hih bang a ukna tuamtuam neite maw, hun hoih hun pha a kibawl ciangin a, zumna in tuat lo in a bangci dia dem ngiat le bangci a kihel sawm ngiat dingin a tha pia le hanthawn nuam ing. Tua hinte. Tutung judge te le amau i thugensa ciang maw, in, a i ci mah ding i ci dan in na ngaihsutna i pia le tua ci, tua ci ci dan khawng om hia? Judge te bel tua dan gen luat ding tam kei a, hangin amau ei sanga tel zaw le a thei zaw ahih mana judge a sem ahih ciang maw, in a va gen luat ding zong om kei. In amau comment hong piaknate bang bel a sia la om lo in a, lungkim le angtang ing. Online pan ahi zong hi, a mun pan ahi zong maw, mi tampi takin hang pia in a, second leng tong pau lo ci a maw. Tua zah dong a hang kipia in a, tua hang pia mimal pia dong a na gen nop khawng om hia? Lungdam mimal kim maw, u le nau, khua le tui ahi zong in a lawm le gualte, online pan a hong en mimal kim tungah zong ka lungdam. Tua bek tham lo hi, a munah tha hong pia a hong otsan ziahziah lawmte ahi zong mimal kim tungah ka lungdam maw. In a, Pauno late bang bel ken zong hoihsa mahmah ing. Amah dan lian a la phuah siam le, bangci ding a i lungsim hong sukha zo taktak a la phuak ding pen bel a om kik tam cih pen bel ngaihsutna a om cih ding hi. Mailamah album thok ding khawng ngaihsutna na nei hia? Ngimna na nei hia? Tua bel la uk khat ka hihna tungtawn a bel mate ka lungtup mah hi. Ahi zongin a tu lian takin ahih leh bel amah lasa bek mah ka hih manin la phuak siam hi lo ka hih ciangin a la kisam ing. Tua mah in a la phuak siamte tawh kikop in a mate hun hoih hun pha Pasian in a hong gelsak ciangin a album bel bawl sawm mah ing. Lungdam ei le. Ok, niang i a masa in a nang tua Lingpang na sakna maw, mipite i hong thapiak zia tawm khat, nang i muh zia tawm khat hong gen dia. A phat masak a bel ken kuamah hong sakpih ding sa lo e, kei dah pian a hiang. Ka min hong kisap lian tak ciang mi khempeuh hong ngei ciang a, nop hong sa zaw maw, ka lung nopsak zaw in a min vai a kei hong it hi ci la ken ngaihsun ka hi ciang a, ka sak dan nop zaw sai. Hei, Khai Pu, hih studio a na tum na hih live a maw, mipi tampi mai a na tum a kilamdanna tawm khat lawm sawn dia. Kilamdang mai, nuam zaw maw, tua ciang tha ngah ngei. Tu mipi lakah thapiak Thapiakna maw. Na sia mahmah, one more time, one more time ci ve na. Hong kisam kik hi leh. Tua na sa kik uh dia, a dang sa kik uh na neu dia. Tua mah sa kik nung. Mi deih pen ahih ciangin ah. Tua mah kik request ahih ciangin ah. Tua leh bang hang hih Zomi khawng hih lingpak kek sa hi ua? Hih la ding ang, hih sa ding ang kisawl hi zaw. Nena mipite lakah hih ending a maw. Niang i pen ai kiangah ning ia le. Kol kol ia, oh, hih kiangah kingai ai ta maw. Tua pen koi dan a le. Tua pen a sai ding a ka hi. A la tawh kituak a maw. Koi dan na feel a le. Ngen ve. Bangmah feel ka. Ko bel mi a surprise hi zong maw. Tua dan, tua dan. I lungdam mahmah e, tutung Zomi pawlpi maw. No i mu zia, idol te zong, Zo le Zotangte zong, i tuamtuamte, no i mu zia tawm khat hong gen thei uh dia. Gen a le. Zomite zong maw, like, nidang sang kithutuaksa zaw ing maw, a mipite zong kipanpih ngiat. Ina, lasate hi zong maw, siam lua, a siam lua om lo. Zo le Zotangte bang a mel hoih thei sa lua ken. Zong nuam sang ei tukum maw. Cihnopna, a bekin mah de. A bekin a mo mun ciatciat ah na sia thei maw, ei a kidemte zong, tua ciangin a pawi ente zong. Nopci, nuam sa ung ei. Lungdam mahmah ei maw. Ko zong lungdam. Lungdam ei, lungdam ei.